Dalam tubuhku ada identitas sebuah kota yang siang malam meminjam ingatanmu untuk menghapus riwayatnya sendiri. Sebuah kota yang penduduknya bekerja memproduksi banyak sekali kata-kata, tapi tak ada satupun kata yang tepat untuk mewakili kita. Kata-kata yang berusaha keras membentuk citra baik sebuah kota tanpa mengingat kita pernah menangis dan tertawa karenanya. Kita yang begitu berbahagia, jalan-jalan kecil, taman-taman, pasar-pasar sebelum semua susut dari cahaya. Dalam tubuhku ada seorang keras kepala yang siang malam bekerja berkali-kali menyunting kata demi kata untuk mengakali kita, untuk menyamarkan kita dari perangkap kata-kata yang tak pernah mewakili kita. Kita barangkali memang tak pernah terwakili oleh apapun di masa depan. Terdengar pintu dibuka. Dokter Daud berdiri beberapa detik kemudian. Aku tahu ia benar-benar marah kali ini. Alinea meringkuk ketakutan sambil terseduh. Kamu baik-baik saja kan? Dokter Daud menepuk pundak Alinea. Perempuan itu meredakan tangisnya lalu menunjuk ke arahku sambil mengatakan, "Tolong, jauhkan orang itu." Harapanku hilang ditelan kalimat Alinea. "Wanua, ini peringatan terakhir." Dokter Daud menghampiriku yang berdiri dengan rasa bersalah luar biasa. "Saya tidak mau kamu terus-menerus mengganggu pasien saya. Sekali lagi, jika kamu mengulangi, kami akan isolasi dan akan disuntik obat penenang lagi. Ini sama sekali tidak membantu penyembuhanmu. Oke, sekali lagi, jangan mengganggu pasien yang lain. Paham? Aku mengangguk. Kamu akan sembuh. Tapi lagi dan lagi saya katakan, Alinea sudah tenang di surga. Kamu harus merelakannya lebih dulu. Oke. Aku tidak bisa mengangguk untuk hal itu. Bola mataku hangat. Perempuan ingin hidup setengah matang dengan niat memasak yang mendekati hangus. Seperti rasa tipis-tipis sering timbul tenggelam, atau donat yang kelewatan diberi lubang di tengah, sehingga nasibnya terlalu bulat untuk menjadi donat. Perempuan ingin mencekik diri sampai wajah membiru, tanpa berniat untuk berhenti menghirup udara yang debu. Udara sempat bilang, "Jika punya waktu, singgahlah sebentar. Titipkan rasa malumu di balik bakwan goreng dan rawit hijau, serta lemak perut di dalam kantong mata yang tidak tahu mati." Perempuan ingin membunuh jarum timbangan berat badan. Walaupun kaki mendadak lari kecil di sekitar serakan tulang ikan, mengendus hari yang diciptakan untuk mereparasi kewarasan. Perempuan mencegah lipatan di perut. Perempuan mencacah lipatan di perut, lengan, paha, dan dagu. Busuk seperti solokan, penuh seperti neraka, dangkal seperti ciuman. Perempuan menelan satu loyang pizza, sate padang dan tahu isi, beraroma obat seperti kamar rumah sakit dan warna biru pucat. Langit-langit mayat dan jam permisi mohon izin menyetrum otak. Diam, tidak boleh bergerak. Halusinasi menyisir gunung batu leang-leang. Diam, tidak boleh bergerak. Halusinasi menyisir gunung batu leang-leang. Hujan arif dan bahagia menyusuri danau pada pipi, serta parit panjang pada lehermu. Sebaik-baiknya hujan, kadang ia tidak diinginkan. Kubuatkan kopi kesukaan dan kupandang lorong gelap pada matamu. Di sana
Kita pernah bergandengan tangan bagai belikan, berbagai peluk pada punggung dengan cerita-cerita biasa. Seumur hidupku, aku tidak pernah lupa bahwa aku pernah sangat berbahagia. Aku adalah runyam gigil yang kembali berusaha menyentuh kedalaman dirimu. Segala yang tertampung palung atau terkarung gelombang, keduanya masih utas yang tangkas menangkap aku di perangkatmu dan menjerat sekali seumur waktu. Aku masih bayang pada laut, pada pasang yang menyamar menjadi kebahagiaan. Segala daya kusangka telah menyentuh kedalaman dirimu dan mengabulkan rapuh keraguanku. Rupanya kau melarungku pada muram derasmu. Mantra malam senantiasa mengincar setiap kesendirianku. Tak ada waktu untuk sembunyi dari cinta. Juga di sini, ketika aku terjebak di antara kedalaman dirimu dan mantra yang memburu, tak ada waktu untuk sembunyi dari bahaya keduanya. Aku menasihati diriku dan berhenti mendengar suara yang mengasah arah, menenggelamkan aku pada dasar setiap yang terjama. Dan aku tahu, satu-satunya yang kini bisa aku sentuh hanya diriku, diri yang bererat pasrah dengan angan sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.